No niin, Erna. Kas tekib vana koolis käimise tunne ka? Tulin just tagant uksest sisse. Ma ei mõtagi, mitmes see nüüd on. Viies. Kõik on ingliskeelsete siltidega. Hullu maja. Koridorid on pimedad, praegu on suvi. Aga kõik on tunduvalt ilusamaks tehtud. Mitte see räämas värk, kus me käisime. Roheline istumisnurk. Me olime vist akna peal toetasime.